Hola amigos, bienvenidos al canal. Hoy vamos a cambiarle los blogs o las juntas, las bolas o como queráis llamarle, de estos desconectadores de la barra de dirección de un Jeep. Este Jeep tiene un kit de elevación de 4 pulgadas, así que lleva unos desconectadores rápidos. ¿Podéis ver aquí? Va con esto, así se sacan aquí abajo. Y de esta forma pues el eje a la hora de hacer off-road pues puede bascular muchísimo más. Nada, hoy es lo que le vamos a hacer. Voy a cortar estas brillitas que tengo aquí y son desconectadores rápidos, o sea que estos no van con tornillos ni nada, simplemente se quitan con la mano, así de fácil. Quitamos la brida esta que tengo aquí, seguridad, y se quitaría el pin así, sacaríamos esto, tanto el de arriba como el de abajo, y sacaríamos esto de aquí, así ya quedaría desconectado. Voy a quitar el otro sin la cámara porque no sé si me va a dar. Ahí abajo, pues así también, vamos la arandela y ya lo tenemos fuera. La posición en la que va, si veis, esto tiene un poquito de inclinación hacia acá y está hacia acá. Este es el que va abajo y este arriba de la parte del conductor, así que en la otra rueda pues estaría una cosa así. Voy a sacarlos los dos y estas son las gomitas que vamos a cambiar. Ya están un poquito viejas, vamos a ponerle de nuevas y le vamos a engrasar también todo esto. Así que el vídeo de hoy va a tratar de cómo cambiarle pues estas bolas, no sé cómo se llaman, las juntitas de los desconectadores. Bueno, pues aquí tengo las piececitas de los desconectadores. Como vemos están pues engrasados. Aquí está engrasado de mierda, así que vamos a limpiarlo y vamos a quitárselos. Este de aquí está partido, se ve aquí, está partido, así que ya va siendo hora de cambiarlos. Vamos. Bueno, la forma de sacarlos y de meterlos, pues he calentado un poquito de agua. Voy a poner aquí un ratito que coja temperatura la goma, ya que está bastante dura y agarrotada. Sí, también podemos quitarle la porquería más fácil. La gomita irá poniendo más blanda y como coja un poquillo de temperatura. Y para sacarlo voy a pillar esto de aquí mismo. ¿Veis? Ya está un poquito más blandito, entonces solo hay que cogerlo y hacerlo meter dentro un poco, a veces con la misma mano pasan. Poco. Bien. Ya sin nada de grasa. Así metemos la bola un poco de lado. Así. De palanca sale. Este, veis, está partido aquí ya un poco. Están ya mayores estas gomas. Vamos a sacar la otra antes de que se nos enfríe el agua. Mientras esto se enfría, pues os voy enseñando el recambio que le voy a poner a estos tirantes. Es de la marca Teraflex. Esta gente hace kits de elevación para Jeep, bueno, y para más coches creo, pero para los Jeep. Y pues son bastante guays, es una marca americana y esta es la referencia en este caso para este Jeep.
Esto es lo mejor, es pillar esto, porque esto vale unos, no sé, quizás 10 euros o algo así. Y si tienes que comprar el kit entero donde viene todo esto, pues son 250 euros o por ahí. Así que merece bastante la pena arreglar lo que es simplemente cambiar las gomitas estas y engrasarlas, eso sí. Está un poco más caliente, voy a aprovechar para quitarle la porquería. Un poco mejor. A ver si ahora que está más blandito así con la mano, igual podríamos... Está blandito pero no tanto. Vamos a ver si podemos hacerlo entrar. Ahí está. Ya ha pasado un poquito. Un poquito más de aquí. Va a salir a cachos. Voy a empujar un poco esta cera. Ahí lo tengo. Ahí está. Esto parece que está un poco mejor. Esto de aquí me he recargado yo ahora aquí sacándolo, que tiene como la rebabilla esta. Vamos a limpiar esto bien. Esto tiene los pitorritos estos para meterle la grasa, inyectarle la grasa. A las nuevas les vamos a poner un poquito de grasa en la misma, ya que eso pues ayudará seguramente a que entre más fácilmente y no la dañemos. Pues para desmontar esto va simplemente con una rosca, así se lo podemos sacar. Si queremos limpiarlo bien y para ponerle las bolas lo voy a sacar. Y así más seguro que no toca. Y de paso pues lo limpio ya perfecto. Abajo. Aquí tengo el otro, que ya le tengo las bolitas sacadas también. Este es el del lado izquierdo, aunque bueno, vemos que son exactamente iguales, son hermanitos. Así que daría igual en cuál le pongas cuál. Siempre que respetemos pues las inclinaciones que tiene esto. Vamos a abrir el nuevo kit. Las gomas. Lo vamos a meter, como veis esto está más duro que una piedra, así que nada, lo voy a meter aquí en agua calentita, una como la otra, un ratito. Voy a coger también grasa y voy a ir pasando esto un poquito así por dentro, la peliculita. Arriba, abajo. ¿Sí? Esto va a ayudar también a que entre la bola. Ahora le pondremos también un poco a la bola antes de meterla. Pero bueno, esto igualmente
aunque le pongamos grasa aquí. Luego por este pitorrito de aquí pues se le inyecta un poco para el mantenimiento y no tener que desmontarlo, y así pues que siempre esté bien engrasadito y guay, que no os dé miedo echarle grasa, que nunca está de más. Cosas cuanto más engrasaditas mejor, menos roce, más nos van a durar los Silent Blocks. Se me ha enfriado el agua, así que voy a tener que ir a por un poquito más y calentarla de nuevo. Bueno, aquí estoy de vuelta con estas cositas, un poquito más calentitas ya. Las nuevas se ven bastante más duras, pero voy a dejarlas ahí en agua caliente un ratito. Vamos a sacar, las vamos a engrasar y vamos a meterlas aquí dentro. A ver, había uno que tenía los cantitos un poco peor que el otro. Hay que ir con cuidado al meterlas, ya que no queremos dañar la bola. Bueno, pues cogemos una de las bolitas, que está un poco más blandita, secamos un poco, ponemos bien de grasa, secamos, sí, para que cueste lo menos posible entrar. Ahí lo tenemos dentro y ahora tenemos que girar. Vale, pues ya hemos metido los 4 bujes. Ahora haremos a limpiar un poco esto de toda la grasa, porque hemos pringado absolutamente todo. Vamos a montar los perritos estos en cada una de ellas. Una vez que ya las tenemos todas montaditas, las roscas, pues pillamos nuestra engrasadora, ya sea esta o cualquier otra que tengamos, conectamos y le metemos ahí un poquillo de grasa a presión. Esto se lo podéis hacer también con el coche cuando lo tenga montado. A modo mantenimiento, así pues vais engrasando vuestras gomitas estas para que duren más.
finalmente tiene los bujes de dentro. Vemos un poquito, que es lo que va a ir en contacto con el muñón que tenemos en el coche. Así también entrará mejor. Y bueno, ya tendríamos listas nuestras bieletas o desconectadores de la barra estabilizadora de dirección delantera. Así que nada, esto ya está listo para montarlo en el coche. Vamos a limpiar un poquito esto y las arandelas, que las tengo, no sé por dónde las tengo, por aquí. Y aprovechando pues que las hemos quitado, voy a darle un cepillito o algo y las vamos a limpiar y se lo vamos a montar al coche y esto ya está listo. Vale, pues ya estamos en el coche con nuestros bieletas o desconectadores rápidos en su sitio. Pues bueno, vamos a buscar la posición, que la posición es esta, así, esta hacia allá y esta hacia acá. Y vamos a ir a metérsela. Ahora, como son nuevos, pues aquí igual entra un poquito más duro. Pero simplemente pues hay que darle ahí un poquito, ¿sí? Y en esta parte de aquí abajo pues lo mismo. Así, voy a necesitar las dos manos para esto, pero ahí tienen que entrar en el sitio. Bueno, los de arriba no querían entrar muy bien, así que con una cincha le he pillado aquí, he hecho presión para que entrara y ya están dentro. Ahora aquí ya tengo uno puesto, un seguro. Vamos a poner los demás, que esto pues va a arandela así. Bueno, me hacen falta las dos manos para esto, pero ahora os enseño cómo queda. Bueno, ya los tenemos los cuatro instaladitos ahí en su sitio. Como veis, le he puesto unas briditas aquí para que esto pues no se mueva, porque con el tiempo pues esto va cogiendo un poquito de holgura aquí, y para que no se me salgan los pines ni la arandela pues le pongo esta bridita y me funciona muy bien. Así que vamos a cortarle las cuatro briditas que le hemos puesto. Sí, en este otro lado lo mismo. Cortamos cuatro pelitos de las briditas y esto ya estaría listo. Ahora me voy a ir a la impresora 3D y le voy a imprimir unos taponcitos para ponérselos aquí y esto va a quedar perfecto. Así que nada, amigos, este es el vídeo que quería haceros hoy, enseñándoos cómo le he cambiado las bolas a mis tirantes o las bieletas de la barra estabilizadora de dirección de un Jeep Grand Cherokee con un kit de elevación de la marca Teraflex. Fácil y reparación pues sencilla, que nos podemos ahorrar un buen dinerito si lo tienen que hacer ellos en el taller. Así que nada, espero que si alguien tiene este kit o hay más kits diferentes para otros coches, pero las bolas son las mismas, así que el proceso sería el mismo. Espero que os sirva el vídeo y nada, nos vemos dentro de poco en otro vídeo. Hasta luego.